Fans, welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, monkey dey work, baboon dey chop. You see Juju Ekwensu, she dey used to the life of May Edochie working, Yo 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 collecting the money and giving it to Juju Ekwensu. All she do is just relax. While May Edochie is busy working hard, while May Edochie is busy working hard, Yo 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 go dey collect the money, go go dey give Juju Ekwensu. Now, now wey the money no dey come again, all her body don dey pepper am. All her body dey hot. The anger wey she get towards May Edochie, na those bank accounts wey May Edochie close for her head. Na those tap wey dey rush, e dey rush well well, e dey rush. When May Edochie go lock so, no dey rush again. Na im body dey pepper Juju Ekwensu like tomorrow no dey. My lovely fans, May Edochie don still call lawyer o. Hey, thank God say this woman carry this case go court o. And thank God say this woman no accept these people back into her house. Na hypertension na im dem for take send May Edochie enemy go join her ancestors. Yo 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 and Juju Ekwensu, e don tey wey dem plan May Edochie, don tey. But because God see that which we cannot see and fight the battle which we do not know, na im save May Edochie. My people, make una carry una chair, carry una joko, make una near me. Make una come hear this story wey I carry come. Na wa o. This one even shock me sef. I just dey imagine how which dem go just fit divorce May Edochie and Yul Edochie today. I for go do am make dem divorce them. Make everybody waka away. Because this man called Yo Yo Yo, ah, e be like say dem use last born take spoil am well well. Be like say dem pet am spoil well well. Because the kind things wey e dey do, sometimes I dey sit down dey ask myself, are you sure this man is even okay? Even if I know that he's not okay, but e be like say the okay is worse than what I know. My people, May Edochie dey her house jeje jeje kule. Na im dem come carry letter come give May Edochie for house. As dem bring the letter, na Yo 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 name dey the letter. Na im May Edochie come look the letter. She say no, she no go open this letter. Make she carry the letter go give e owner. E no wan open, na e no know wetin dem put for inside. Na im Daniela come collect the letter, say for what? As long as dem address the letter come here, there is a reason. Na im Daniela say e go open am. That thing wey papa dey hide, e wan see am. May Edochie was even insisting. Say no open am o, because the woman no know wetin dem dey carry take dey waka. The woman eyes don see her back for this thing called relationship. This thing called marriage wey marry with Yo Yo Yo. This woman eyes don see her back. She don see different things. Na im she begin tell her daughter say, abeg, carry their thing go give them. Daniela say for where? Hey, e say no dey go give Yo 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 o. E say e go open am. Na im Daniela open letter. As dem open letter, na dem see say the letter, dem even add May Edochie name join the letter. Hey! Now, my people, the letter wey dem carry come give May Edochie, dem come write for the letter say the money wey Yo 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 borrow, Yo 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 never bring am come. Yo Yo Yo, e pay reach one place, e no pay again. Now, they are coming for Yo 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 to come and collect e property. If e be say Yo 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 no gree pay, this is the last warning from the bank. If Yo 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 no gree come pay the money, say dem go come carry Yo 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 property. And the property na for Ajah Mansion. Na so May Edochie come say, eh? What is this? Na the woman rush o. This is not something to be quiet about. Na she rush say, lawyer, abeg, abeg, abeg. This one pass am. Wetin be the meaning of this? Na lawyer come say, okay, they need to contact the bank. Dem need to talk to the bank to know wetin dey happen. Na im lawyer take contact bank o. Na bank come say Yoyo come borrow money. Say Yoyo and him wife come borrow money. Na the lawyer come say him wife, say but him wife say he no know when this whole thing happen o. Na dem say na Yoyo and him wife na him come bank come borrow money. Say Yoyo come use Aja Mansion for collateral. Hey, my people, may God not let us marry our enemy. Na im May Edochie come weak say, na the lawyer come say, "No, you people are making mistake. Big mistake na una dey make. The wife don't know what is happening. The wife don't know anything about it. And the collateral wey you give una, let them see." They come bring the house paper come outside. Na the lawyer come say, "Okay, this one wey una give am so, be that her client, be that him client wey be May Edochie, confirmed in him say he no follow Yoyo come borrow money. That means everything about this borrowing of money is fake. So they need to go do control, go do investigation to know what is happening." Na the bank say they are very free. They have the documents, they have the collateral, they have everything for here. They even have the signature of May Edochie agreeing that if her husband do not pay the money, they will seize the house in Aja Mansion. My lovely fans, no be small thing o. Na so our Queen May Edochie lawyer come begin carry the paper wey Yoyo go give them for bank, come carry everything. They come go do investigation. When after they do investigation, they find out say the paper wey Yoyo carry go bank as collateral for Aja Mansion no be original one. My people, you know say there is something I like about May Edochie. May Edochie say, always expect the worst when you are in your good time. No just talk say things dey sweet, e go continue like this. Prepare for the rainy day so that when e come, e no go affect you. Now, this collateral wey dem go do, na after Juju Ekwensu, na after Yoyoyo tell May Edochie say make May Edochie accept Juju Ekwensu. Na May Edochie come say no, say she no go accept Juju Ekwensu into her mansion. So that period, na Yoyo take go borrow the money. May Edochie be an intelligent woman, seeing that her husband of 20 years, when e be say they don dey together for 25 years, automatically forcing her to accept another woman. Na May Edochie go carry the real original paper of their Aja Mansion. She come go give am to her senior sister. Then she come do fake one. You know say dem dey see fake this one. She come do fake one put for there. Because at this point, she no longer trust this man. So a lot of documents that Yul Edochie believe that he has in possession, most of them are fake. So the lawyer find out that the paper wey they give the bank was fake, and bank did not control because the person sitting before them was Yoyoyo, an actor, a popular actor. So now the lawyer come carry paper go meet them for bank say the paper wey una take do the document wey they carry come give una collateral is fake, it's not original. You people have no right to go to the house. As this man bring this paper come give una, this document of the house, you people are supposed to control to see if it is an original before you give him the money. Una no cross check, una just carry paper. Now the paper result fake. Now they come still tell the bank say, and the signature wey una put for there was not signed by the woman, and the woman was never aware of this whole thing. Now bank come say, eh? Now bank go dey bring their camera come outside. Go dey bring camera come outside, my people. Camera, na Juju Ekwensu, na e follow Yoyoyo go bank. She come do like May Edochie. Hey, Juju Ekwensu. Na dem come bring camera. So, okay, that means the husband and wife played the bank. As they bring camera, now the lawyer tell them say, "This is not the wife of the man, no. This is not the wife of the man. This is the side chick wey this man and the wife, because of am, they dey court today, they fight over their divorce. This is the side chick and not his wife." Hey, bank come weak. The bank come weak. Eh? What are you saying? Now they tell bank say, now the lawyer tell them say, it's either they end this case here, remove her from Ajah Mansion, remove her from May Edochie matter, or May Edochie will sue the bank. Yes, they will sue the bank for not doing proper investigation before they carry out, for not doing proper investigation before they borrow money, and the same time stressing his clients. Now bank come say, "No, no, no, abeg. The person wey they need to deal with na yo, yo, yo." Now they come dey beg. Say make they beg May Edochie. Hey. Before I continue, my lovely fans, make I first welcome una. This na Mero True Life Story. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe. Subscription is free. Subscribe to my YouTube channel. Thumbs up for my video. God bless you. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty never bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, wonder shall never end o. Hey. Now they come begin dey beg May Edochie lawyer. They come begin beg May Edochie lawyer. Say make May Edochie lawyer beg make e no vex. Say no be their fault. They just trusted him. Be that he's a popular actor, they never believe that you can do such a thing. Because they no get his present address. Na Ajah Mansion na they use as collateral. Na there they put the address. That's why the bank send that letter to Ajah Mansion. Now the bank come reach out to you. Come tell you say, "See wetin they find out." And they want to take a proper action on you. You better come and pay all the debt wey dey neck and start paying. Otherwise, the actions they will take, you is not going to believe his eyes. As they tell you, now you don run go meet the family, don run go meet the people, don run go meet the papa. Say make the papa come help am. Say make the papa come help am pay debt o. Say debt dey neck o. They say they are coming for him. The bank are really ready to deal with him, take actions on him. Imagine actor wey they dey respect. They did not even cross-check because of the trust they have in you. Because of Mr. Obasi wife kpekus. See the way you bring yourself down for where that bank dey now. There is nothing Yo Yo will do with that bank tomorrow wey e go make them take trust am again. Lai lai, e no dey. See as this man just dey bring himself down for everywhere. Chai! My people, things dey really happen. You see their desperation. E go dey beg Pete Edochie, make Pete Edochie come help am pay the debt. Na Pete Edochie come dey tell am say, "Why will you even do such a thing?" He don tire. Your problem no dey finish. From one to another. If they just dey talk say, "Okay, make they solve one," another one go dey come. Now Yo papa say there is something really wrong with Yo. This Yo will not be ordinary hand again. How person go dey solve one problem, dey enter another one? The papa come say this Yo will be like curse. Hey, wonder shall never end, my people. They say now Pete Edochie come dey ask Yo say, "How you take enter this one? Eh? How you still take do this one?" Now Yo come dey tell papa say, "Na juju ekwensu o. Na him even bring the idea come." I wish he know say juju ekwensu be like this. Him for no even dey take the advice of juju ekwensu. So as it is now, na juju ekwensu dey give Yo 80% advice of wetin una dey see wey that efulefu dey do on social media. So he say as e be say May Edochie have decided not to accept Juju Ekwensu. He say now now, everything come get as e be for them. For them to start afresh, na Juju Ekwensu come bring the idea say make dem go collect money. Make dem go use May Edochie name take borrow money. As e be say dem still dey together before dem separate. So that by the time they separate, they will leave that debt for May Edochie. He say it was their plan o. Ehen. So that May Edochie go dey pay all the debt together. Una dey see wickedness, my people. So their evil plan was that after they borrow the money, they will borrow it with the name of May Edochie, leave the debt on May Edochie, and May Edochie will be paying the debt. Imagine money wey person no eat, money wey person no see for eye. You come leave the person make e dey pay the debt. Ah, na wa, fear some people, fear some people. You say na Juju Ekwensu o, na Juju Ekwensu na e dey bring all this idea wey im take dey enter trouble. He no know say this one go backfire them. Na May Edochie na dey even put the debt for im neck. Like, the motive of borrowing the money was that wetin he tell them say he wan use am take start business for him wife. So definitely, if he cannot pay, the wife will be hold responsible. Na wetin dem write for there o. Na wetin Yoyoyo and Juju Ekwensu sign. Dem come dey ask Juju Ekwensu say, "Do you agree to it that if your husband cannot pay, you will pay?" Juju Ekwensu say yes. And the yes wey she dey answer, na May Edochie name na im take dey answer yes. Hey, hey. Wonder shall never end, my people. Last last, na Juju Ekwensu go send Yoyoyo go for where e for come. Make una dey watch am for this social media. Yoyoyo say na Juju Ekwensu o, na Juju Ekwensu na im bring the idea. Say as May Edochie no gree accept am, make dem go empty the account. He say dem still do that one. Juju Ekwensu was not still satisfied. Juju Ekwensu say make dem borrow money for May Edochie head, so that May Edochie go get work wey e dey work take dey pay that debt. And that thing will make her to regret of not accepting Juju Ekwensu. By the time dem don leave the debt for her, every Eke market day dem come dey post picture, dey use am take dey mock May Edochie. But what they did not know is that they are dealing with a Lagos babe, intelligent woman for that matter. Wonder shall never end, my people. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Don't forget to subscribe and thumbs up my video. God bless you as you do so.